Ani sumen Tiprasa blogo. Ani channel nai katal nai tongkhainke norok subscribe ni bisingtui joboy mano. Tini ang live faimani gamono. Sungugoi mankana Agartalawo je sini Tiprasa traffic police. Babai je ব্যবহার khlaijak aro gundarok 4-5 jona haifano khoroktam romjaka belai kaham. Tini khoroktam romjak mani saboni karonai hinkaikai sini sar David Mura singno belai ka hambai mario tamni hinkai. Bo sabo fainani phaiya bo asu wansuk ya oi saisungno okhore bo jobak laga. Bo saisungno okhore jobak laga. Tini bini jaroino yangote bo fotafot borno tamka arrest mak laga heda. Tini ani sumung kaya bono norokno je nai tongnai rokno abono sumung norokni thing tamo norok tamo wansuk haida. Je roma to romka borokno bahai majra rino ba rijak no borok. Na borok haino yogoi thangnai ongorok si mirioi. Mane nadi sini borok ba je kono mungsangka borok ta haino yogoi thango karon borok ongka norok ekta photo nugoi mankana bairarung mani. Tamka borne uklogoto kotor kotor neta tongle fan ganang kotor kotor neta ngapor ah yogoi thang ohada কিন্তু বেশিরভাগ চিনি বরক বাইন কেনকাই তিনি जों obo first time da chini bagai je traffic police bai je khlaijak mani obo simi chini bago first time da chini bagai first time chini mane baksa baksa borok hunai mane chini borok bai first time mo bana kubang ma chung nukha ya dana chini fire service Biswajit late Biswajit Deborma ang thangnai video saka bono bahike buthar ka chung jotono nukha na কিন্তু যে বুথানাই পিনাক না দাতং মানে bono rodarom yabo saisi maya kahangbai romkha na rom yabo kahangbai saisi maya chini prosan kanti sar nukhana bini busarok bai Agartala o bahai tam khlaijakha jongabo nukha je gonda tuisa datong mane aro Parmeshwar riang bobai tam khlaijakha jong nukha chin borok tena Agartala amos mia traffic bai simia kubangma borok no podre pod khlaijak tongna chung nugya ta chung bobo nukba je social media o faimane abo simi chung nugo hayoda te nugya mia news nai nai mani norok nada nakha sai mia news bai koda kurung angkai news ngai betala khana ido ang hamjago news haine bagai news nayo aro o romjak nai rok acting kha kap mani norok nukhana acting kha kap mani muk trisi phaiya kapu map khai risi di apur ga bete romtui si bukungo nangtui amahai nge abono borok no krak majra rekhe to kaham kok Tiprasa kai tam asuk sui diba Tiprasa kai tam asuk buni tolat tong sinai hai diba 70-75 bosor buni tolat tongmang mane sak nangje yak umang chung tabuk suk jara sak nangje no ongoi tongko hai diba gai apa direct phang sijagoi tongo je chung Tiprasa no ne slewu chung Tiprasa hinjak nai rokno jolu nei direct phang sijak tongo je borni o domgiri mani nono nayano nung bor bara tong nung jodi dress sumjai angke nono bukur khugoi paikhamu debor majat mane tan tama hai manu kana obo khali debor majat hinai khali debor manu hai mani gabono nadi chung chin Tiprasa ni bisingo hingkai chung Tiprasa bai Tiprasa hingkai je kono jaga bo politics ungdi nini ani nglai thango chung thansa wansa rok hingkai tongmaya wansa hingkai nungnadi bo Congress khainai ungthung BJP khainai ungthung je kono everything je kono party khainai ungthung ta nung borok ni pal ni sigango nung borok ni wanjai rok no nung honoi nadi ba boi nadi ta nung arni yogoi phainani hingkai tamjani nung saimi abo ishor kaisa saimon nono tangnai borok rok mai haisi gabon chin borok kha thanja kori mane chung o jodu modu ram sam borok no chung betala kha bisas khai nijini borok no karoi buni borok no chungkai poito chao o jodu modu ram sam o borok no poito chao da gabono nadi
थांजांनानै नांखा चिनि borokbo he dana थांजांनानै नांखा baksa baksa ano comment saula to nei sa nona manja khangkai gothangchi bahan chanani sawano baksa baksa borok tam no jani joli jagang senia nono manja khangkai phiyok ya hairok ne dongpiro baksa comment ni bisingo senia Tiprasa rok Tiprasa ni bahan simi chana saimana asono bahan chana mo khe wanjero ni bahan thang chaina ba an bahan chawai tam khana thok thok saimia borok bahan norok to chajakung na bas haine bagan bahan rok chanai saw baksa kai thok thok emne borok bahan rok je chanai borok nai tongkhangkhe an bahan chanai sanai an video nai tongkha please no ano comment khai sai redi borok bahan busu jora tui thok nungse an bahan chanai saw kai an bahan le asu thokla hema tongo wansaron bahan te thokano kaham kaham chai tongbla borok to aro sagor rupini Tiprasa thangjakna nango okong no sai tongo thangjakna nango heban thangjakya blai thangjakna nango joton saiman heban thangjakya tamni bagai sisi aban bagai si phungkaham corona IB corona kaham majra rijak khai tebo Tiprasa no painai mora wansaro kaham majra borong si power borong si din bula majra butui majra naga na tabu ton unai bula getine ang live bisi tonglak do ang paithago ang obono sana ang thangnai video saga tamangkai buskango durga puja phai tongo ang miya rogo miya hingke sande chini yango hingke roibar hingke bazar kotor bazar umuta nogo walai laioi kutuk laioi baksa rang sanlaioi bazar thanglai nugo tamni bagai sidasi ri painani bagai nogo kurui gento nogo chukya haifano demand khaiyo ta masi mari nai ano rang masi mari nai hinai busarok demand khaikai buma bufa tangklai busa sanmani to buma bufa siringkai tongya kon denogo যেকোনো একটা ব্যবস্থা খেলাই রহর হয় দানা বুঝানো হামলাগো দিনে আং সানা নাইমাখা মসি রাং থাঙো রি ফাইবাই নগো করে তুই আজ কষ্ট মশাগর হমানে ওয়ানসারনা রি পাই থানিব যে রি 150-200 বাই মানো অপো জানে টাইম হংকা ওরিনি দাম বুসুক সিসি 700-800 दा আবনো মা পাই দ পাইখা যাই হোক কষ্ট বানাগো হাই কোন মা সাও তা গিয়া গে বাক্সা হিংসা বানানো নিন কক বাইকে পায়া দंना হেদে Engkai ang sana naimaka bono buskango chini bagoi sotorko tongmani dorkar ang thanai video saka puja naina guru lai thanibo kubangma chini borok burui busa chela busa hor horo ta okholai ta naidi salo naina kha naidi ge nainai tei horo nainani thangai ni parents bai thangdi tabo ge situation belai hangya obose ge thaijin samani abono जाते chini Tiprasa roknobo kok sanani sekang hamya sanani sekang 100 bar wansungna angthung obono chungmo nayo he dana chung Tiprasa hangke je khabitui je boi samani ahken hinjak tongna abo kogya bole kokdi bamo ge tini o police rok romkha kaham kaham kok jate borono kaham majra ditu obono nai ha diba nó cái là vì mà tôi đang bạn rồi là nó tham ăn nó còn tao là tao phải xin nó vậy là sia berang kyo khajali ok xin Gyabono ang thaijing sai tongmani chini borokno kok sanani sekang 100 bar wansungna angthung ha dana sob jaga Tiprasa bukung bara nukhang eno sak nangya hanang pinang mai chungkha haibon je khlaijak phano pogoi thango 3-4 din rok ngeno chung pogoi thango chung je satok pitok khlaijak mane 3-4 din ngen chung pogoi thango haiji chung taisa
আমার তোমার নাইতেছে কাবাক লাগে আমার দাদা তোমার দাদা গে হামবাই নরক যে লাইভ বো কুরঙ্গই তंगनाय rijak pha phaijak like don hambai rijak pha maida chakha monai phungka ham maisaya ko phungka ham nonobo jotona phungka ham ane live bo kurungoi tंगनाय norok asu jora support khai tंगmani bagoi no omsu jora agugoi mano belai hambai norok no ang live bo bisi tंगlak ang karon live bo hingang tंगjaya do ang live ro khai অভ্যাস করিতা আন মোবাইল নি ক্যামেরা আং দরনো সাওন কাইসা মানে লাইভ খাইকা ইনকে তাম জানি ক্যামেরা ককই মকই উঠাও আং উলো লাইভ খাইমানি পরে আনি পোস্ট নো আং নাই নাই খাইকাই আন যে আন মুখাং রক yang rok osi kokoi yang rok osi kokoi omhai kokoi rong thangbai ইনকে আং হাইনি বগা লাইভ খাইয়া হামজায়া তা লাইভ খাইনা রক ইনকে আং ওয়ান সুগো মান আন মোবাইল নিন্দা প্রবলেম না আং দা kokoi নে ওয়ান সুগো আংছি জরা জরা আরতা Gabono hambai norno malainai live yapana ang malainai video sanamnai tegese video ang sanamnai abono tui no sanam tonga upload khaya ko da sabasi ngai sanam boy pai mani ya golo editing ni ya golo norok pai hai hai malainai ta oi monai nong niya ogor kok samani naikha da na de naikha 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 অগর খাই তাবো হরিদনও সিফাই আর জাগুলা হরিদন বা অগর সতরং না নাইমা হাইসিং দংসিবলে বড় কোনই ন বাজে বড় রক বড় কোনই ন তাকা খাপিলাই হ্যাংলাই দং হায়া দা মানে ফুল খাই নাইয়াখো কিসান জায়গা নাইখা কিসান জায়গা নাইখা গাং আসু বড় ni kok no khang bisi naimiya bokor tung thong ani hamjaya tang boro no ga ফুল খাই নাইয়াখো tang tom saga nung naikha na na rijak pha haini baga na sungkha maida chakha sagari rijak pha gai ang malai nai no norok bai ang video upload khai tongo aram malai laisio no ang thangjanai ga bye bye hambai norok asujora chubai tongmani bagai gani channel katalungoi tongkhai norok subscribe ni bising tui norok ano chubai mano norok fan dikhangkai angtebo fan mano haisi norok logi dikhangkai angtebo fan mano haita gang asa khayo norok ano logi roi tongnai norok ano logi tongnai nang wansubota hambai sagor rupini hambai malai nai do Okay, bye. Morning. Ang support tongo dara. Semano. Norok support tongo. Aban baga na mo sudara phai so bagata. Bye. Bye.